Mina in the podcast ya Suleiman, mina ndi to dzulo to madzulo anang'alula ndipo anyway pacha indi podcast ya DPP komwe yayi akumayankhula muli monse mwa masukamo mina yangankhulira munda. Guys, thank you so much, enjoy your watching. Kuti drama tisunge. And I always believe what Chilima used to say, kuti mai muno drama zilimo enough to run this country, to bring everyone to that middle class. Drama tinazo, we got minerals. Nyanja ndi. This is the best treasure that God gave us. One thing I can tell you, I'll just break it down. A president promised into Zingapo. I'll start with the Emirates. A president atapita anabwera kunena kuti yayi ndakumana nda Emirates Airlines tapanga deal. Mbosera bamona tukana ma direct flights aku Dubai. Anangomira pa chipande chichewa timatero. Akuti tu imene na justification anthu atafusa kuti munakatani ku Dubai. Akuti makakambirana nda Emirates. Ndege za ku Dubai mpaka lero. You look at my agreement anapita meja akuti yayi takambirana ndi Abu Dhabi National Oil Company. Amene wasopano kuambira pano mafuta sizikhala so nkhani yayi. Tikhala ndi stable supply ya mafuta mpaka lero anthu tugona ma filling station. Ndipo pa new year hii anthu ena akhala agona pa filling station. What is your message? Wamuda zisangalala akhale ndi ma family zawo akugona ndiponso sagula so mafuta. Anatuza kuti tapanga deal ya $2.6 billion ya mega farms. Oh yes. Takakutengerani ili kuti pano pa drama za ku mega farms akungoja part nothing to show. Too much bluffing. Atuza kuti yayi ndakatenga 28 billion solar energy deal. Ndakasaina atapita ku COP27. Yes, I remember that. Mpaka pano zili kuti akutuza kuti yayi ndasaina 32 billion solar deal ndi power plant ndi aku US akubwera azatikire solar pano mpaka lero kulibe chimene chikuoneka. Apita ukanena kuti ma mega farm projects panga za ku Ghana 7 trillion mukizwa ino amati tikhala ndi ele Christmas gift ya bridging. Zopepera zokha ndiye palibe chimene magesi ndawo tambaso ma blackout. Now my investors ambiri kuti muone panopa makampani ambiri atseka. Yeah, very true. Even usage yatu ya magesi it's not many timayuzira mbuyomo. Kwambiri. We're using less. For makampani ambiri atseka kumaza ambiraso. Ma blackout ambiraso. There is no hope. There's no hope. This actually Boma, even president, this is just like the talk. He can't walk the talk. Now, he's not a man of action. Ndiwa malapulapu basi. Chimene tikwena kuziwa ndicho kuti. Yes. Izi takumana nazo in just 4 years. Ndiye munthu amene iyi mukampase 5 years ina. Amalapu. Yeah. Even from our comment section. Amalapu. Samia, my comment section. Tikale ndi Chakwera 5 years ina. Zoona Malawi. Tipedwa tutosefe. Bwana, we are returning to leadership. We need to get rid of this government. We need to tell Chakwera kuti yayi. You know, sangachite blame. Ngakhale akufuna kutipha ife komano chimene ndimakhulupirira ndicho kuti Professor Arthur Peter Mutharika. Yes. Amalawi ngati sitimugwiritsa bwino ntchito tizadandaula patsogolo. That man is peaceful. That man genuinely loves this country. Maona ngakhale atachosedwa mwachipongwe. He never left us. Munaona rino address bandara lose. Anatawa. 4 years ali ku America. APM wapirira nafe kuti kamfuna ndimange. Koma mukumbukira kuti chisankho chimene chija Chakwera ananena mpaka na kuti ndikhesa mwazi. It's on record. Now, sakwamanga chifaja. There I think what APM realized kuti ineyo izizi ndale za mwazi anasira. And you remember kuti under Nankumwa we had the weakest opposition. Yomweso anapanga penetrate. Yomweso, yes. Pete politics. We had the weakest opposition.
meaning kuti anali ndi mpata abomawa kupanga ndithu zinthu zooneka zogwira mtima kwa Malawi. Ineyo Malawi amene ndikudandaulira kwambiri ifeyo panopa tikamakhala ku DPP maso athu kwambiri ali pa youth. Yeah, okay. Tikuchita focus kwambiri pa youth for even APM watuza kuti ndikufuna mupange manifesto yathu ikhale targeting the youth. You go and see today NIF inabwera kuti thandize ma small enterprise business people ama youth azimai. Yes, pano ndichotengera cha andali pano ndi Malawi Congress NIF. That's what it has become. Youth yo kuti akapange access ngongole panopa akuti NIF yambogula fertilizer akawale mukutani NIF izika kugula fertilizer. What sort of running a government is nonsense. This? You are playing games. You know, APM manena kuti business, running government is serious business. It's for big boys. And the MCB pano pasini maona big boy. Kulibe big boy kumene ucho. Ma big boy is also tili ku DPP. That's why inaende kufuna ndiauza youth panopa on a serious note. Okay. Kuti hope yanu ikhale mu DPP. Ife anyamata ametalowa ku DPP. And the good thing ndonena kuti convention yathu ya DPP. Convention ijatu ya sefatu. Kwambiri kunabwesa so achinyamata. Ndi anyamata toka. Look at our campaign director, look at ife ametatenga mipando yaikulu. Ndife anyamata. Yes. And ife focus yathu ili pa youth. Tukufuna kuti tikhale ndi vibrant system. Ndikupasa an example. Okay. Kupita kubunda agriculture. Because chimetiziziwa Malawi. Chuchuchu watu ndonena kuti sitizakwanisa kutesa njala ku Malawi ngati sitipanga irrigation farming. Okay. Focus yathu ndimene yoyo. Yes. That's why munaona kuti APM made sure kuti Shire Valley transformation program iyambe. Mazi awa Mulungu anatipatsa. We need to use this water. We have the best water, fresh water in the whole world. Ikungopita kama kataira kunyanja ku Indian Ocean. We are staying hungry. Yet choti chosa muhanga ndi mazi awawa. We need to go hard on irrigation. AIP itesedwe ipangidwe in a way yonena kuti ichite focus ku irrigation. Kupita ngati kubunda kuja kuti chaka chino kumachita graduate anyamata angati. Anyamata 12. Anyamata 12 aliyense tikumpasa 5 hectares of land. Tikumpasa ma farm implements. Ka aliyense alandira ma tractor awiri. Tikumpasa input. Kandi ma fertilizer, kandi mbewu zoyambira kuti iye uja akalembe anyamata anzake ntchito, akambe kulima, azitilipira zimene zija in produce. Titakupanga ndi two system ngati imeneyo, aliyense opanga graduate kubunda wafika ma points awa apasidwe izi. Ndikumachita monitor njala yathu itu 2 years kuti. Ndipo we can feed the whole SADC and have surplus. Of course, we did it. We did it. And we are going to do it We again. did it. Under Bingu, may his soul rest in peace. Malawi sold maize to Zimbabwe. Kumano. We had Bingu anamanga nkokwe ku Chenza, anamanga nkokwe ku Mangoja, anamanga nkokwe ku Zuzu. Kuti tisunge chimanga. Why? Ababa even issue ya panga revive agriculture through irrigation plus other initiatives supporting the youth. Ikungoonesa kuti you have so much passion for the youth. Yeah. Ineyo ngati wachinyamata. Yeah. Zinthu sizilipo. Palibe chikuyenda. Kuti tamange ntawuni. Palibe. Okay, even wafusa akabanza. Anjinga za moto awa ma boda. Kuti agule fuel akagula pa black market 10,000. Apa ndalama yokaja. Ndiziyenda kuzana anyamata athu ama degree. Pano wita ni ama minibus. Mupite kusika kulimbi kuti. Mupite mukaona amene akuyendesa makabaza. Akakutuseni ma CV yao, you'll be surprised. Inuyo, what you promise? Ngati wachinyamata nzao. Ndezimene ndikunena ndizokuti focus yathu ili pa anyamata. Tikhale ndi vibrant agriculture system. Anyamata tisama, timazolowera kwa uzana athu kuti yayi mukakula mufuna muzakhale chani. Ndi amayankha. Ine nurse, ine pilot. How many respond kuti nifuna zakhale farmer? None. Yeah. That's very true. Because we are not making farming attractive to the youth. That's why ndunena kuti tiyambire ma college.
anyamata aje tisamangoza za ma white collar jobs za maoffice chifukwa maoffice athu ndochepa sitingakwanemo koma tiauze kuti takupasa 5 acres iyo takuyikira irrigation system manage that muona kuti pokuta 3 years amene ujayo akuchita export zimene akulima zicha just provide market Honorable Suleiman muzi wa kunoko ku Malawi timakakamira chimanga do you know kuti chimanga maize is not an African food? Yeah, sure. Chimanga chinachokera ku India. Chimanga chinachokera ku India. Oh. Yes. What we are supposed to eat as Malawi is rice. So you are challenging me kuti ndi my initiatives omwe ali mmundu mwanu tita ukhandi supplies ya mpunga ku Malawi. Tachitapo. Ndipo tichitasi. Timajesa Zimbabwe. Ngati Zimbabwe, South Africa amakonda mpunga ndi kilombero wa ku Malawi. So it's just my policies athu. Komanso izi tikunena za oversight akutilesa pano pasi. Zimene zizofunika kuti office ina iliyonse aliyense akamapita ku ntchito ya boma aziziwa chimene akupitira. Bas. Full stop. Mupite ku health. A minister health panopa ali ndi ma pharmacies mbwe. Kodi mankhwala afuna kuti akapezeke mchipatala kapena ku pharmacy kwa Kosatheka. Ndizimene tikumana nazo. So thank you very much pa direction yomwe agriculture sector ifunika kutenga. Komanso ndimangofuna pajati kukamba za review ya chakachi. Anthu ena department ine yomwe yaboma yomwe yakalanya chichewa chemveka bwino ndi NRB. You know, NRB tinauzidwa kuti ili under OPC. Do you think imene ingakhale ingapange ma decision olondola muone kuti anthu ena akumakavuta kawiri ku Central Region mwana there is even evidence ana akumakalembesa NRB kwalola mu system yawo. What direction? Choyambirira tinene kuti who is heading NRB? Ndema yankhosa ali pati? Pamene. Fa amene akuchita head NRB ndi amene anali mboni yayikulu ya Malawi Congress Party ku court pa mlandu wa zisankho. It's there. Inu munali mboni ya ine ku court ine ndawina mlandu ndenda kutengani inuyo kuti mwandithandiza kuti ndiwine mlandu mwandika apa mukhale apa pamene paja mungapangizo kuti ine ndichoke pa ayi ndizimene zochitika pa bwana aku NRB asambo achoke anali MCP witness ku milandu. Now you see ndamene athandizira kuti MCP ilowe mboma mukumbukira nthawi nake tukambirana. The view is ma commissioners. What if we have ma commissioners mozi wa DPP wa MCP even akupanga zawo PP okutungonena ati because ife timakhulupirira in inclusion wina aliyense kuma commissioners. Yes. Ndisanene mongalula koma ndingowapempha ma commissioners a DPP fundamental kwadalira izi zonse zitikamakamba za NRB za Electoral Commission ifeyo maso athu kumene jana ma commissioners athu mafuna ndingowapempha mwapadera. We are back. Yeah. Honorable Samia. Yeah, we're talking about the NRB. Okay. NRB is very compromised. As I said, the one heading it is a very compromised individual. Komanso mukaona set up NRB. Yes. Kulibe my representative athu. Yes, azipani zinazi. It's crucial because when we're talking of elections, zikuyambira ku NRB. Chifukwa chokuti palibe amene angakalembese for elections opanda NRB kuti ampase chanzika. So they are working together, NRB and the make. Ku NRB mukaonesesa it is still under State House. Yes, OPC. OPC, yes. So that even raises questions of they are being told integrity. What to do by the president and his team. Kumeja kulibe for example, izitakagwira kunkhokwe akupanga makadi. Zimezi yakukana kaa kuti kuli ma representative say azipani zina ku NRB kuja akanatha kutiuza ife in advance kuti ayi tukasegula office apa tukapanga zakuti ife nkumaka out kuendera limozi. Koma as we are talking now,
NRB is being run by OPC, no any other representative. Which means your take is NRB jayo kufunika ukhale ma representatives azipani zonse. They need GPP, to be transparency. PP, Yes. UDF, UTM. onse akhale Tizizoona limozi. Kuda kubisa ja. chilipo chomwe kuja. Komanso tikaodandaulira akumathamangira oyamba kuyankha akumakhala a Congress. Kuchita defend Megi, kuchita defend NRB. Pali ubale wanji. Iwo ndi political party. Now look at even Antalimanja kumeki. A compromise fellow. We are saying kuti it's nothing personal. Koma ngati a judge integrity. It's For majaji ndi anthu amene timayang'ana kwambiri ngati in a society anthu amene timayika patsogolo kwambiri. who are supposed to uphold integrity. Yes. Ndende apemphe Antalimanja kuti you are compromised, madam. Resign. Let her go home. The fact that you are the daughter of the former president of Malawi Congress Party, basi tu sikuti ndicholakwika china chilichonse koma apapa anyamuke. Let other competent fellows you're compromised kuti chipani ichi ndi cha abambo anu. Ndi cha abambo anu. So ndiye sopano mulola bwanji kuti chipani cha abambo anu chiruze. Kutena zona apa tikachoka pa nkhani ya NRB kukuyenera kukhala ma commissioners from all parties. Yes. Asambo apakire zikwama zawo. Azipita amene aja. Antalimanja anyamuke. Chakwera akhoza kwabasa asambo aja ntchito ina. Nanga simbale wawo afuna kuti kaya ndikuyembase kaya ndikuti komano nkhani zizi muone zikuchitika ku Mozambique. Yeah, sure. Zikumakhala ngati za simple. Koma ndimafuna nene kuti zimayambira ngati apapa. Ngati apapa sitisamala bwinobwino. Ifas mathematics ndimene kubweretsa nkhondo mu Africa. Maiko angapo. Yes. You see what happened in Philippines. You see what has happened in Mozambique. And they want to use the same company here in Malawi. Total rubbish. Ndi mavuto. So ngati sakufuna kuti mvera ife chifukwa tu chisankho chili ngati mpira. Ukukhale team. Ife tili as opposition ukukula ruling. Kodi ground mwangolo moka ruling azimenya bwanji mpira wako. Let them play fairly. Fair. Honorable Suleiman, I've enjoyed today's chat. Nikaona so my comments. People were looking for you. Nino Bangolini at the moment. But thank you very much for sparing your time. No, it's a pleasure. My viewers atu lero timakambirana review mchakashi. Takamba nkhani zingapo from the compromise ya NRB, compromise ya MEC, zochitika zomwe zachitika zambiri, declaration ya president atu Arthur Peter Mutharika kuti azaimanso come 2025, not because he wants any personal gain. Ainde to akufuna kuthandiza Malawi. Bagamoyo should not exist here. Malawi Congress Party, stop petty politics threatening our politicians. Zopana is in Zachikale. Honorable Ndovi, we are very sorry. Honorable Suleiman is here. Strong, fresh and sound IMCB. Akuza nisoni kuti moyo wao hakutaka kukubwereserani konko, but he is going to keep on fighting for Malawians until his last breath. Honorable Suleiman, mawano malizira kwa maviewers atu. Actually, they are very happy to have you here. Ndikaona ma comments. Yeah, ifeyo ngati achinyamata hope yathu ndio kuti tikonze zinthu. Ndimafuna ndiauze achinyamata kuti don't lose hope. DPP is coming back. Professor Arthur Peter Mutharika is coming back with the aim of rescuing the economy of this country, the Nkanza from MCP. Lastly, kafukufuku kwa ndege ya marehemu Saulos Chilima sitizasiya kumugamba mpaka ana DPP kangolowa mboma tukuchita institute izi za Malawi mukhulupirire inquiry yeniyeni ya marehemu Chilima ikubwera. Izizi tangotayani mbini zisiyeni muona inquiry yeniyeni tazatuuze satane minute tinaluzira vice president watu ndi anthu atu mutakupeleka timeline
imene ndiyo kuti sizokambiranaso izi sizokambirana whatever come rain come sunshine tinagwirizana kale as a party kuti tikangolowa choyambirira kafukufuku achitidwe tiziwe mmene tinaluzira azibale athu amene ali responsible should pay. They should come to books. And it will happen. Komanso ndinene kuti china chimene tinagwirizana ndicho kuti onse amene akuba ndalama chifukwa mafailo awo tikusunga and you know akuba careless, very careless. Tikuziwa chilichonse chimene akupanga amene wawawa ndalama zimenezi tikumanena mobwereza muzasanza abale anga muzasanza pajaona buli amalomba analena kuti ayambire kukonza ndipo sakunama ndipo sakunama ulinsiki chipacho takukagona kuiwo chaka wina nduna ina pasidwa over 600 acres kufamu uko kusalima nkhani za fertilizer tikuziziwa yes tikuyambira zimenezo zo ndalama za Malawi zibwerere economy ikonzedwe ma expenditure achitidwe bwino. We are here share Malawian cameras.